ainult üks kild paljudest, 1980 Eesti ballaadid. Ma olin 10 aastane ja võib-olla ei saanud ma aru nende laulude sügavamast mõttest, aga siiski Eesti naiste elu, see kuidas see oli ajast aega olnud, selle tõi Tormis tollal minuni. Eesti rahvatantsud segakooridele ja naiskooridele aastast 1987. Aitäh, Veljo Tormis, paljude teistegi laulude eest. Torni kell minu külas. Imeline lugu. Aitäh!